Nijang Karbi Anglong keparlo Lakha throksi Kopili constituency arlo Jengkha Irrigation IB along KAPTA lapen West KAPTA atum chepatirpi ponsi KK Production pen School Donang pu album amohor kenep kepangcheng pon. KAPTA lapen West KAPTA atum patirpi ponsi pini Jakhong niphai thomkep arni Jengkha Irrigation IB along KK Production pen School Donang pu album amohor kenep kechengsi arni ajaimek along mei chari pon Chandra Sing Dera, West Karbi Anglong Primary Teacher Association ameiphu pensi chepahemphu pon. Lapen chopha pon manpeng kedo alohi Sarpo Sarsing Phangcho, Jengkha Municipal Board Chairman, pha pangjang alohi Dhonsing Dera, Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman, Mongol Sing Rongpi, General Secretary Film Society, ex VDC Chairman Honsing Terang, KCS TDP klembangphu Ramsing Phangcho lapen ongdung kethe keding atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Lapen bangso School Donang pu album shooting chengche aphrang Ru Rangsina Sarpo aphan hormai lapen kove abanta pen karcho pon Ramsing Phangcho lapen KK Production ahin pen School Donang pu album shooting cheng pon. Bangso album along alunsepi Rahi Inghipi, Serjilin Teronpi, Smriti Kropi atum si dun pon. Lapen Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong atok ano thoi inglong osomar atum aphan school donangji lapen mesen angthek Karbi akhei aphan aphrang an suse nongme kevan thekji aphan pura bangso amei ingsamjin pen pachun pon. News Desk Report, Karbi Headlines. Nelitum kemang mane lahelo, isi abangke Ningkarong, Ningkarong alamthe abangke School Donangti. Labangso video album pini muhurat mate kecheng ponlo, archi kenep aphan. Lasi labangso kemang abangke lahelo, ilitum Karbi Anglong pusitame lo kacharli osomar dopik, bonta ilitum ahokpet abangke mane kacheroktok Karbi akhei kron-o. Laso apotsi isi abangke pacheta mate awareness program abang asonsi lake isi album semak ponpo asonlo. Athema labangso album mate labangso aharchi kenep, mane, video abang thek ponlong pu to osomar atum aning rongji. Laso, mane a-film theklong pen atok ano sitame non apor ke video ke mobile alongsi do-etlo, TV along ai angle. Lasi lahai hui kejoike pen kelanglong pen osomar atum aning rong pen puthot ilitum Karbi Anglong along abangke lo kacharli osomar aphai, laso percentage abangke ilitum kedamtang abang thekna, labangso theklong pen aning kerong pen ilitum kacharli anat ansose papaphrang ponji, lapen isi atovar puson mathasi labangso archi kenep, labangso album abang kecheng. Nelitum kemang ke Karbi Anglong Primary Teacher Association West KAPTA pu nelitum amen lo. Lasi labangso organization pen nelitum kamatha abangke Karbi Anglong adang, Karbi Anglong arlo kacharli osomar atum mane pachingthurji aphan, aning apakorong ponji aphan, kacharli mo akrong pachingthurji aphansi nelitum West KAPTA pen abangke lun ahin, hirjir ahin pen chelo, lun ahin pen album ahin ta paklang pon nangji pusi nelitum chesik si pini labangso angdeng, asai angdeng kedengpo. Pini ke kopilo film kapaklang? Pini abangke asai angdeng abangke kechengsi abangke film kabonda aron ateng abangke, film bonda de ako abang abangke koson Rangsina Sarpo abang Karbi atum Karbi Arnam lo, la Arnam lo, Rangsina Sarpo abang ahirjume kechohang. Lasi ahirjume hangde ra bisi nelitum abangke pini labangso Alam Kan Arjan album, English pen album bole album archi kenep ponji aphan, shooting ponji aphansi tirsem kehang, tirsem abang sup muhurat keklem. Lasi labangso amei along nelitum chopha pon, labangso amei kapachunji aphan chopha pon, ba labangso camera kapangpuji aphan akehai Sarsing Phangcho, Jengkha Town Committee along chairman masi chohang pon alangli, labangso itum kachiningri ateng pen asai deng pichun pilo. Lapen labangso amei along kadokave lammet amei pen chelok, teacher atum pen chelok, mane KCS atum pen chelok, kadokave chohang atum alohi sarpo atum anta pini labangso amei nangchetongdun pensi labangso amei nangchun pamelo pusi neli ning arongpik. Acha, laso lo, Oh, nelitum abangke non ako abang laso banner abangke banner avelang. Tamane production irilang. Tamane lasonlo alam abangke nelitum kemang abangke ba keklem pon patirpi abangke Karbi Anglong Primary Teacher Association Hamren, mane West Karbi Anglong, West Kapta pule he. Lapen si kemang pon amatsi non abangke producer avelang. Sita labangso a video album kelong abangke nelitum isi a banner, film award a banner alongsi YouTube along pipo. Laso aphi YouTube amen abangke lason lo, Kengkam Kimi Film Production pu, KK Production pu le he. Iding kluilo laso KK Production ke, neli masi halaso KK Production chairman, halabangso YouTube khuli tanglo, laso masi itum kadokave rat aphanta kangpulote labangso video album ingpulote theklongpo. Kelun atum amen pu. Kelun atum amen labangso alun abangke, kechengsi abangke Rahing Hipi. Rahing Hipi, lalo lapen abangke Smriti Kropi lapen abangke Serjilin Teronpi atum aphansi osomar alun buma osomar aphansi padun. Lapen abangke labangso alun recording dam. Adim abangke Utpal Phukan Hojai.